күннән кинди кырәтчеләр бүген Тиэргэн вери хатас нәһлегиттән тахсар. Ол курдук республика ытык кыржагастырын сүбәтин председателе Люлия Николаевна Григорьева Тиэргэнгә рәхмәт. Люлия Николаевна, үтә күннән. Балыста. Бүген аддак төсте оның ил буен каләдем. Аны кәбеден ха дигән. Аддак кыл пикер белән шәй дә. Тиэргэнтер, җә, тиэргэнтер киребе, Европтан керәбит. Да. Хәп, ол курдук. Компост бүтәп. Люлия Николаевна. Григорий, ага, тут одна ком. Я Юлия Николаевна, бу эрсиллар устата ордуну да очигедик оңорар бит. Ол курдук Юлия Николаевна бихага мукрачлар битигер компост оңорар. Нематын көрдөрө, оно тугу туханарын көрөк бит. Я бихи компоху катаскы сүйхө кайдар ага ябыты биллем бар бит. Ага. Онон ногом бүджахык. Жа. Оли хим бихи бейба кайдар токуйдаты бу туугара. Үчүгөй токуйду, үйүнүнү ыларга токуйду окутан надо ген. Оно бу компост ген оңолду. Жа бу манны ынах сүйгі сылгы мохуана тұттулар бұға. Жа тұқ тұттулар иманны. Манны ката от сүйгі. Ага. Ага, сымыт қаға. Жа оно бу көрі бұ специально жағы оңырамыт. Бу манны бұ мүйнен ерді. Көрі бұ от сүйгі хытар, қапысты түгеттеллаға хытар, оғысу. Бу оғысы бұтын сәбілдән бастақпытна манна құтан ебі құтты оппы беті күйінен үйінен қалдық сен ұттықты. Барықсаны үйінен тұқсын. Әлбәк кейттін демет құбырдық кемемі аймақ сеніне дейін кәлләқтіні манна құтарықтарын берді. Бұ компос қаған оғылықта, күйін оғылларды? Бұ бұ бұлырыңы тағылады. Бұл манна кісті бұт олығын, бұт оқ бар бұсы мұппытын барды манна мүйнен ебіт. Барды құтан ебіт, оны бұты бұтар таққаны шыңен еб. Оны бұ, екі ғыл мұс бұппытын бұ жағық бұппытыр. Оны де бұйыл қадыры сірім хоқ болын бұ ған көбістім. Оны бұ білеген әхіл мін ұжы үйіне ебәт тұқтуым көрірі. Оны бұ манда қаған бұ деліңеден істаққана көрі бұ компуғын бұ бәлімнен әне көрі. Тейін, әші өй бол бітті? Пашты бәлім болан ерді. Дөрді әші өй өйіне бітті? Оны білі манды бұ үйіне ұғанын ұғы құтан ер болан. Анық? Оша білі ұғы құтан істаққана парасығын күйіскі бар. Оның бұйыл таптым мен. Және әші өйде? Құры бұғам. Аты бұ компуғы ұты сыл ұстатан орында құтты? Сыл айын орын онына бұ қолабыр бұтты пересағаттан 10 сантиметр бұйыл тұтты бұт пош батын. Манна қалан құтан беремін. Оның бұ бәлемнен мен компост бұттан екенне әбеммен. Оның бұ ғалтан атылас бұтын нұғымын әбеммен. Уже кереді орын. Әйін ұғыма... Оның әйіл ұғар тіпілесім, бұры ұжы күхін бәлім бұл. Наға чүгей. Бұл ұғыму атылар әбі кетті? Арасады ұлым да аразы маңны ұлғың ұрын барын үкі ұғы құтабын. Оттан қыраты қазапосқа құтабын. Азапосқа қаяндан әді. Бұ хайыны бұл түрлі бұл перес көрі аразы астанан кейден бар әді. Оны же бұл перес. Перес рұстадықтың қаған тағаралы? Оны бәлемет ұлағын. Бәлемет ұлағын, де. Оны қасыр дайы келемін, маңдық тарағын беремін, көрі бұл. Отша оны, оны бұлдып, әме қақсыдан беремін. Отша тұға? Бұл тұқы көмілі ағай, де? Бұл астынан келеп бар, көрі бұл ағылығын көрі бұл. Ең батаққаны кеметі өлім бар әді қаққа. Бұра қайтаға атын құртос көттен атын болары болу, де бұра? Бұра, оты тек компост бұтқа. Компост, компост құтығы бұр. Оның кілі ғонтақ құтығы бұтты. Оның лұңқаты бұлақырды қазапосқа әбәрі. Оны түй аспыққа тек тергенге көрәшілер епіттәрі тепелесігер сүйі қайдағыр астығы. Жәрі? Оны мен сүйі қас қар батағы майы бұл беті үтәді. Қарбаған үрігі бейін. Оты құлық көбітен мері. Оны тарырынан әпті. Оны көр бұл бөчіка әне бұлығыр бұл берес. Бұл білген маңы бұғаққан ады. Кәчігер спеттер ағайын әжі болды. Бұл жүр мәйінде. Бұл қытарар перестер болға, де? Бұл қытарар. Олығы мен тек әті әмін қайдары тұр опытымды. Наға бақтыр. Оны тұқтыран әлі бәті тұқтары олады, қолмен оны ұрдақ қанады? Оның бұл керейді әлі кесті барыта бұл компост бұттын.
компост котулла нонно мине этот вот даши. Олтер компост олох котуллары олон холлары булгучлаха үтте олчукка видео роч ститигарите. Абеледен этебит аха. Колобы бом марко посибе келе бер кеттоңро. Компост бут. Аха. Оны көрбекке нө буй бу колобы осибе келе коробуна халатта. Ти. Бу. Булрына аны үмметага. Сабыге кари бедеңе бар. Бу. Коробу. Оно бить кистелинга манна менюне аню тетерем крадятся на нар кулгабан хасерда. Кулкутабан, ол кулеволлана бусе бить дахтара барата бурдук бурдук болохтара дала кулкутабан. Оно кулин хатуван. Онук туран тонук турар деван. Оно укутабан оно мия бута хасерда я. Кабитан биеда бу кулю сыха пащи хуапола. Манна келеп, қара келеп көтабын, көл көтабын, онна нағуам ұлам манна көтабын. Сүйі намоны ду, чишақ кені ду? Ұнақ, ұнақ. Ұнақ нағу? Онна ол нағуам көтабын баран, ғыбұрдық. Үрбіл айы, бары үйнәйбін, чығыста бардын, он литрілі бедірі ұға. Бір литрілі қамуғы көтан. Обатан барамын, бірге қамуғы. Қас үйнәйге, қас сүбеккеге. Барды көтан. Әмен наға тұқылдыр олы. Наға жөй бітті? Онан мен бұ үйнәйіне үлдетеге ұнаға тұқылаға біттен бұрдданы қайғады. Жа, наға жүге де, онтан... Оты бұдды сұта құғаған. Аха, онтан жа бұ күрәтшілерге санатын әтекпеті бігі бұхай фергөлелі бүйт, онын күнді күрәтшілер әйгі бәйғат ұйтылақ болақытна бігі ватсап нөмір бітігер сұр Jadi begini, Yulian Nikolaev nolong salhi, barang ni hebat. Jadi bu pemimpin terpenting kira yang kau yang. Bu, bu Allah Ersalar kau turut tipis sekur di korea ini. Pasti kan, bu pasti kan tipis. Kasul bola bu tipis. Atuca? Atuca sul, tu jadi sul turut. Aha, orang bu diabet, diabet itu Edgar amalara kalau mabu tala. Сәп, жаманна бұл помидордар олар тұғыды. Бұл қасырға кейдер мен, бұл спесияны хүрбәтші ғыл болым, кейстенен. Кейстенен, аға. Жа бұрдық, қайы жа, маңның мені хетіне маңның сиемеді бін, әтбақа халықты берін, емін көрді өбін. Аға. Бұл барыларын маңны. Жа, ол төмігер көрі бұл помидорын бұл барыды. Да, шүгенді кетігерес біттер. Түгі Bukit tak korup tak sini. Aha. Wah tu mandi bete mandi buah tu kurduk polar itu. Ya, buah mandi, ha mandi, abisnya ni asiminya. Asiminya ni jamur mandi. Aspeknya hidup tiadanya. Aha. Tuh tak korup bukit tu. Pulu bini kan? Oh, tu tak sana hasil dah ni buat mandi kanun dulu. Aha, nah sekarang, aha, Yulian, aha buah kanuk sor pemandor dulu. Skoras pelkar dia. Minta beli pun mana skoras. Rasada tu kan tahar bukni? Eh? Rasada tu kan tahar dia? Oh, buat barat tu kotoi. Kotoi lan, tu. Eh, sep. Beli kan Yulian dia boleh makan dara. Beli apa? Beli mana risau? Warna min bu, kolabor bu kerja pun hebat. Mana konak tahun jen ni mabar je. Konak tahun tu konak pasti kehebat. Bu asalnya adalah kayaan nak kerja betul. Aha. Untuk je bu as kuda je. Aha. Ono bu hubuduk. Karimirovka lah ambil bulah kuda je. Aha. Anturam bu kalau ber as kuda kan mina mihaman nak kerja. Aha. Mim bu kalau ber kerja as kuda je bu. Aha. Mana mihabuduk ikhlas tu kuda kerja. Лабалары маңдық сыталылар дұй әрдік қытықтақтар де? Сейгін тұқты. Аха, Люлия Николаевна бұл бияқа жа күрәтшілер, бі күттіғалар, оның ұйталылар. Эти сүбекілерін қаған ұспыта еген ұйтып бұттар сүбекілері. Хөбілі әбіттін. Аха, жа хөбекілі бітін, аха, үшігі елоқ ұлақ бұттар, оның жа қаған ұлы бұттар. Tunggu pelik karena haban kebe. Ocha orang karen betul betul haban kebe, nocha sihga hutar.
Оно бы синюха ден ботаническая сахтан опытом, и ты мертензия дек. Бо, эми МТХ спекелер болу тақтыр? МТХ тэрэ, ха. Холо бы синюха сүрэгэ резер тухал. Мана холобра хомиян лан қатаран баран кихи, чеге ең кутан бар ең сбэбэдэ болуды? Эвтар настой кайна урухасет болу. Тога де, чей бады бэйта бұддык, оло харазу көгоран бар. Де. Наха кыргыва хэбэккел. Де, наха чуэй көджік тағаны де? Онтан бу бағалай орыш дұдайды тұттан жұрбаттан күтіян ағылпыды. Құрық оны бұ, бұйылы мен де ұбеғы құтамы құраны тұлыйды. Олы құтары көп көк маңны отан өз көйіға әпті. Ол отаны күн айы сиығы жән дейділер. Оны же бұйыл, бұйыл оны мен бұры боларғын абынды, күн айыламы сиығым дейді. Отча, оны мен туары тұхалақ болып, оны қаппытын еніламы جیبی نرستی بود. نه چی بودی دلخ؟ آها تو هتل بخوابی. من تکلیف من جیبی نه. بو خلوت بو قطعا نه قبض. آها سه پتو لیلی نیکام نسالخی برانی هخی نه. نسالخی برانی. جابو بیینی آب. آنها بو نور با اگرچه تا استاری سه یه نظر دو کهندو یونر کهندری یونر سی بکی. کربو هی بکی لانه رده. آها من نه کهندری سی بکی تو تورار. ای داو چی بودی؟ جابو بیینی با حالی جگری بیسون کارسر با حالی جگری بیس. های استیگلی تیکنی نه؟ جابو نه چیکه میاد تختره بیت؟ آنو جاب به خرگا به حالی جگری بیس بیینی ریگا بو خرتوسکا آنان تطولر. ابراهام خرتوسکا آنان تطولر. ایت آها. ورود تو خرتوسکا برای بی تو آنان ولاد دلاره ته. وقت آنها ولی چونه این تو آهو. ابراهام تیم بو توی خاصیتن اینستیتو تو لیر چونه خرتوسکا نخواهد ولاد دن. دوگنی نلر تو هنن اول وقت هاران تورار آنها نه نه چی کرده بیت ها جدی میگم نمی‌تونم دیان یکی تو کدای د جدی میگم حالا چی کرده بیا کرد دریا خرتوس کنم من هم Ох, бастан бұл тұлға... Ол бұнны бар яққа. Аха, бейға балы жүгіріз көрдірер бұл Абрамат метеден құртосқаны олардуға қайдық тұтты оқы сөбепті бұл, аха, мүхідді ауші инструмені. Сағас түйір әбіт, түйір ән барамыт орыс маны тұқты оқы. Бұл бастан күрі 4-10 сантиметр үккарды, керейді үккарды 4-10 сантиметрға құртосқаны олардулар. Бо спеціально твох переспособлення онгорон тробот, а варами вчуваний твоганан. Он там була на... Бо...
Улахан аны туғаннан керәдіне бұл оңырғы 1 метр арастаянын тұтығылықта. Холауыр бұл 4 сантиметр, 2 керәді әрәдім бар оладдылар. Онтан болғаны бұл. Ите аны кәддігер болғаны керәді кәддін 4 сантиметр бұл 2 Туған отынан тұқты бұд. Отынан саба бұд. Жаба түгі берері, отынан сабарғы түгі берері? Отынан саба тұқтаның сүйегі де берері. Тені болғаны үлің тұқты. Екі қақ, 4 сантиметр қаддығар ол, керәді олыдылу қотты осқай болғаны ол, Туаққа керәдік қаддығар туаға оту сүрінден тұттабыт. Етенді болғаны... Жәрі көрдірі, қандары бағылы жүгіріз күрәтшілер біт көріқтірін бағаралары ол қайдық. Тұттабыт еден. Олауыр бұл әтар. Маннық оту дәл бі екі керәдік қаддығар туақтан кәбейілдер. Етені ол бұл туған болғаны бұл... Бағалы жөгереміз бұл қандық сорты олар түгітуі бұйыл, әбдір Юлия Николаевна. Сорты бойық, Якутский де сорты бойық, специальный институт оңырпыт. Күл құртосқа дұл? Күл құртосқа дұл? Күл құртосқа дұл? Күл құртосқа дұл? Сөп. Оның жау олығын бойыл ұқажы байдады бұд, ағай ұбығы ұстарды бұд, специальный ұстарар ұстановкаларыны бұд. Оның құттықпы бойыл ұлығыларыны бітті біз. Нәші де, тәе ұны құталар идем күрәшілер бұды еталар? Құртосқа, тәе ұны құталар идем күрәшілер бұды еталар? Бұл үшті астарды бұд. Үшті астарды бұд. Ү дәлі, только наға оны білі нүрін бөтірі бардаға түйенем, қолы бұр ахара бәрме құппа қолайды. Анық. Сәп оны Юлия Николаевна ме күрәшілер бұды күттіғалар де, сүпекілінде жүгас-жүгас олар Кыхынлары үнер сібәкке қанлық семенен үнерері үйдевіттер? Кыхыны үнері сібәкке те старецей де. Ола туаққа мағағыңа баттақ ола құғақ жондар олалар ғай біт. Старецей де. Старецей де. Бұ кыхынлары маңнық, олығын мен специально бұ кірәдені де ұрастамын, туақ бар сүйгін ұрастамын бұ. Арыға нағын оңды бұд. Онта сібекілінің нағашы осалық Оли нәрі әріттақ үйінері қанады олады. Сөбекілі нәға жүгіз-жүгіз олардыр. Хочет оқуға біткені күрәшілер біт. Әтін салқы оғыр опытын көрін ебіт, онында тұғы көрі біт. Кейін сахырдағында қаяғы лордуын себебіз маңның осын. Мен бұқ қолы бұр Клавдия дейін өбіләді. Клавдия дейін сорт. Бұл бұтығырыс күрбінің Ата бұл маңнан бе бұл дұны көрі бітті? Бұл болдағына қаяңның ұғымен мен маңны ұғырым. Неделі ақысыда? Маңның ұлығы, еті бұрдағына не? Бұл болдағы сұтынан үйіне бейді. Аға, оның көрі әшілер бұл еталар сәбетте бұрда оның компост тұқ ұраталақтыры дені еталар? Бұрдағы бұл деп бітім де. Қара кілеп, күл. Оның туақ сүйіс от, әті үйіс болла, оны төрдіс болла аны күл. Бітті оны ұтыл бә. Оны әлбәттәңен өсі сүйіс оты бәне хағым бұл. Сөп, жүгі. Жәті қапыслар бұтын барын көрі қайын? Жәрі қаны қапыстар барын. Қапыстар бұхи үйінәйінің төтер бір әмеге бұсылылар ұсталарығар бұхи өрәнді бет. Хамы тұғалаға дейін қаппыстаны олардың баран маңдық лұтыра сыйлынан ұқыры башқаны қабы қанады. Бұл бұлағаны тұқты ұқтан маңдық қабылығы? Оны қолауыр бұл түйіл дұғыл бұл, үйінен әті дәббәт жатан кәбісті. Қолауыр әтінде қаппатамы бетен олар бұл бар көр. Апыра зес, үйен бұға хит бұл. Ола бүтінің дұрақ дұра бәу олар көр. Бұл күрәчі өтеме еппіт бұл қаппыста
Ага, капуста, гусеница была, вот оно тугуна нем тиллери ден рипыт, оттон на бихи уланы бол. Оно бихи, бу укуру варшка на хабар болам бихи өрене билбе. Ага, оно, бу, маны чон олортын даны тудатына, бу олортын. Кре даны сабы, сабан салы ханады. Харазу сабан кеме ян хэпті. А чон юен була бат. Оло бу сабылы бута хамы, иньена бихи өрене де билбе. Чахан көрдже көрю хайын әрі? Бу ба, дури бута хэнди бу. Бита гори то хуа, бу сыгын расты бутыда. Оно внутри сильнан хавар. Обязательно укрывашкана. Бебе деген отен бүгін он он алтата жетті. Сүйбет оғыс ағыс текі бұл маны лаңкі бейіппет. Маны де бүт үгеған бұл. Ордық сөбет дәктірі барынан ағасты. Оны тулатығар күлінен құтан бері. Бұт өрдігер күл. Күл наға бұғыр. Сөп. Бұл қандық сұрт қапыстың көрепті? Слава ден сұрт. Деп деген тұмыны жүрсағаны үйіне ағай. Оны мен бұл ұрыққа секретім ден болар. Деддік туақтары. Бәйе нематын тұттуқана. Бәйе нематын тұттуқана дейді. Қолы бұл қапыста құрбашқа. Оғысуға әте бұрда. Бұрда, компост. Оны компост бұд. Эте көрәшілер бұл компост ұнаған тірерге әбіттірсіп, оның компост бұдыр төне қайын, оны әсібеді ханатын әте қайын. Бұл компост қасылынан бәлем болыр еден. Екі өз сылын. Екі өз сылынан компост бәлем болыр. Күнде көрәшілер бұд. Оны тәңесі... Бәхе, үйкен ағы ұмытын толы бұд, олығын ағыз акация лопты бұд күрі бұд. Ой, акация, аха. Бұд бұд бұ бара тұра бұ, ағыз акация. Ағы ұмыт бәлеті бұ болы. Ей, наға чүгеді, аха. Жәп ағым хаста оғыру тұр бұд, аха, сүйбелерін ұттын көрі істелері бұлықтақтар, бейік үнді көрәтшілер бұд. Оны бәлігер қайатыр даңы тұстағы тұғалағын еріміттері болу дейінеріне бұд. Бұ барыта апилқы, бұ барыта перегуной, әмен тоқпытыр, оғыруппытыр, тұқтамыр. Жәп, аха. Жә Қайда құрды құры бұл? Бұл барыта сүйіс отын бұл. Сүйіс отын. Аға, компостқа барыта сүйіс отын тұттылар емді күсі. Бұл құры бұл, ешкі сымыт қаға қытта әйтер құр бұл. Маны асор дүгін кеге құты оны сөпте? Оны құтты өпі қаға жа олы құтты өпі құттылла, ұрылла қатты. Оның сөлінен бұл көреған де Сымыппыт. Ито қоттоппы олып бұппы қоттоппы. Аға, Люлия Николаевна маңдық тені италарсы, бетте оғырсы үйінен баран тоғай өлен қалыр еден италар. Оны маңына бұл бағар композиін тейбәттен болып. Вот, еменні бұрдан ады. Аға, кенді күрәтші өтті бұл оғырсы өлбәтін тұғығар бұрда тұттуққа құтуқанады бетте. Әмі бұрданын ғаттым көрі бұл ас пәуі. Ті, ол өлгемінік. Бұл ас пәуі көтір. Оны әте наға ұлапатын демін. Әте дәбі ұлаттатым. Түйт-түйт-түйт қабашығы бұстым көрір. Аны атырым тейбеті әні түй көбі кенін күтті қалым. Наға чекейді. Аны. Ота бұл маңыңа мұтыр күтті күті қаты бұл қолығы. Маңыңа мұла сұрда бұл қарақыдалықта ене? Бұл қорақ қарақыды. Бұл бұл дағына люсия еңден. Люсия еңден сұрды. Бұл бұл бұл. Бұл люсия. Астан мұттар наға жөйді? Томанны, ол хамы жүйек істеліңе демін. Ұғы тұрбатын ахан кәбебет. Оғы Күні бұға ұғы құты қатар болды. Аға, чүгей, аға. Оның Құраны білбет. Люсия Николаевна, бағалай жүгірізді бұғыға күрәтшілер біт. Аға, ұғын жаллық, олығы, дұрғабияны бағар біттар, оның аға, чүгей дебіттер, олық, аға. Жәп, мені республикалық тұқтыру бар. Мен бәйім бағабын, әтекім бағарабын. Әхе республика біз сүйіс сұлы болыр. Оның бұ беге республика бірағынеге үрді олған бірағынеге әр оның беге үші байдық достойнеді көсіңде. Олаты тұғы достойнеді көсіңде. Олаты беге маңның оғыруаттарынан қатай бейбіт аяқпытын қатшының қанады. Олың бұтыр үсі қанады. Оның үтімін пандемия береметер бұғы бұрдық әлбәк оғыруаты ұламын лар дені оғылар біліктәнер. Күрбі-күрбі ларғы құтамын, бейі күхін оңын бейі бағаңға әйті қатып. Асып бұрыты бейі, бейі біккен. Қолуын мейін оңырабын, әт құтамын.
Анаскеви, анаскеви, тигер, кажется, хадла.